No we not danger of stuff. Lazy. Vamos com Deuteronomium, acte 20, vers 1. En dan zal pas zo dat hij even onze arki vindt. Maar dat stemt voor massa in Kano. Zie en voor toe alle commander. Dus die commander die idee. Dat massa in Kano zal je die heen dat voor alle volk. Hier is dat dat en voor toe de wet. En dat dat even voor EBR kan op zo. En dat even voor toe de wet. Ja, voor toe heen. The 12 stammen of Israel. They can't get stam Makajukamai, Matawai, Nanga Ingi. Ununa the 12 stammen of Israel. Ununa Shadow people. Yes. Who put this Ezoro Unu na the Israelites. Lees het al eens. Dan moet ik Deuteronomium onze acte 20 vers 1. En dan zal pas zo dat hij even zijn artie vindt in dat stem voor massa in Kano. To see and to do alle hem commanderen. Comanderi idee. If you do alla de comanderi. Als masra you gado sa se tu hei na ta ala volk protap. Atak au se tu hei dat alla volk protap. Wat die una leti front direct. Dat was dan hei. Uno apno bangi. The photos I for afet na the life uno up next in the series. Uda grom. Go look at trauma face. 15. Vers 15. Dan moet ik Deuteronomium onze acte 20 vers 15. Maar als dat passa zo, dat hij even nog arki naar de stem voor massa in Kano, to see en doen alle hem commanderen. En hem wet, dus die commanderen idee. Dat alle de vloeken zal komen naar je tapu. Dat hij zal winnen you. Dat dat if uno do the wet. Dat de vloeken op konta unu. You Blakaman nanga Ingi. De 12 stammen disi. De stam disi na. Samata, Matawai, Juka, the Ingi, Windy, and a Unuetaki, we first practice bad people. But a Bible, na Unue story. Thank you. Vers 6, dan moet ik Deuteronomium onze acte 20 vers 15. Als dat passa zo, dat hij even nog arki naar de stem voor Masra Yugado, we see en doen alle hem commanderen, dan hem wet. Dus die commanderen idee, dat alle de vloeken zal komen naar je tapu. En dan zal winnen you. No, we go look at the fluku. That contact for people. See? We go look at the fluku. One fluke and our Unsani. See? Give acta verta, please. Dan moet ik Deuteronomium, dus het acte 20 vers 48. We dan, dus aan die Yankee, dus die Masra Saseni against you. Maar in die agridenta naar de Watra. Maar in die Sososki. En dan mankeer Alassani. Dan mankeer Alassani. If you have Watra Palozi, we have it for Yankee. Alassani Sawani, we have it for Yankee. On a self verta. Vers 46. En tem sadena you tapule kwa marki na kwa wotru broko. You see? So then I tapule kwa marki. The 12 stammer is you Blakaman nanga Ingi. The fluku oda utapu the kwa marki. Dus door de fluku was sabi sumana you sumakado etati. They say it all is. Vers 46. En tem sadena you tapule kwa marki na kwa wotru broko. En na tapu you picking kutego. Na tapu you ching kutego. Atwanta de fluku na de kome kutabi sumana de 12 stammer disi. See? On a vers 30. Vers 30. Dan moet ik Deuteronomium aan de 20 vers 30. Dus ze onder de troon aan een wefi. Maar wat drama is dat hier aan hem. You see? De papu wat troon aan een wefi. Maar wat iso, wat wet maar op dwanging. You see? Nanga suma aipsa. Nanga suma apsa. In slavernij. Je trouw aan een vrouw in Tatibo. Dat wat drama en verkrachting. Dat de wet man bij dwanging. Die deed man loopt de wet man. En dat de man bij dwanging is mafu. De man bij pulupa. Let me do. Let's see what man do. See? Dat na sawe soru. Dat komt drie kom bakken naar God of Kunu. En de fluku. Na diske soru. En na tuma deksa. Ik weet het. Dat is 32. Dan zal je man pikken en hij man pikken abra naar het transport. See? Hij zal lopen en van leeg. Zoeken wat je man ziet. En hij abra naar het transport. Doe kon je. Je mag seru lek slaaf. En no one man no man do next. See? Is dat how we soru. See? In after last verse. Nee, was net. After 60. Hoe komt Deuteronomium over 28, vers 68. Masra Sachari yuko paka na inikatip na ini. Na Masra Sachari yuko paka na Egypti na inisipi. Na inisipi. Tubek moto Egypta ube wata. Mano, au chari ko na sipi. Kau luku sa Egypta wantaki. In Exodus 20 verse 2. Hoe komt Exodus over 20 vers 2.
masra yugano. Isi benchari komopo fuda kondre fujepti. Komopo fuda oso fukatibo. Oso fukatibo. Slavernij. A bijbeletta abra slavernij. Suma no slavernij. Unu Blakaman. Usai de me pulowe watap say. Omdat u no be mateka slavernij. Da ulowe. Want u brada pulipa foto jaso. En de maita brada. We say time koroni Nigeri. Yuna brada. So de Ingi. Zie. Na dat u consoru. Acta 60. Lees ik odoro. Vers 68. En masra satari go baka na Egypti na inisiki. Na da kwasi pemi be taki di utaki. You know so see this tomorrow. En trappen dem sa seri ule kislafu. Man nanga uman di uveyanti. Ano asuma sa pai. Yere, no seru. Man nanga uman di uveyanti. Mano sa pai Uluku sadesma sa pai sa de duanga Si, dona Zakaria 11 verse 5. Desma sa pai uluku sadesma dona ngau. Efter de lobu, efter no ba lopunu. En dan denk ik niet. Nanga suma de madu de sanja. Zakaria 11 verse 5. Dan moet Zakaria hoofdstuk 11 vers 5. Dem suma disi dem bai dem. Desma dis be bai de di be bai sa de duanga ngau. Dem be slakti dem sondro. Dem be slaktu. Lazy. Sondro de be. Hoi. Dan moet Zakaria hoofdstuk 11 vers 5. Dem suma disi dem bai dem. Dem slakti dem sondro. Hoe vieri dat die dem doen zo. En dem suma disi dem seri dem taki. Resti fu masra. Because mi de kulu. En dem eigenschap man no abisari ati die. In het saka desma sa bai dem. De be slakti unu. De me puro ko 400 jari. Sondro it is money. Then you be wearing me, brother. A buy my view, them out whippy they dead. We are gods, we are kings, we march in faith, cause we believe we can. Change the world to what it needs. Stand against our enemies, cause we can. Yeah, can't nothing ever stop us. Take one and another will rise up. We'll endure until we reach the end. We are gods, we are kings, demanding change, cause we believe we can.